Bono ko may masaya. Oro phai si may susui may masaw. Borong nagay all Tripura artists do. Tampo mo? Formula. Bang tirin si formula. Kau ba? Dozo na wo. Ekta ka man được hành ke. 10 টাকা. Hello everyone. Hello, welcome back to our channel. Jotani channel lo, jotani channel bo, an channel bo, tinda mani channel bo, jeng korok kami ek logi tawon, vlog start khajak. Let's start. Hello. Bolo dekuna. Sabung na sa kana kuma like that tu. Selama mana? Tahu mana nak sembilan jadi pun kebang. Masa nak jealous nak tu kau. Maning no like kar di lo pasal kaya bagai. Tidak di sini ya, sini pilot bo, turbulence kenang zat. Betul kodong belai ya, nak kasar kau cumui. Cumui kebang tu kan, apa ni turbulence pai. Gudrung. Oh marong sa. Oh. Oi. Hey, dan kita hai hello. Hello. Diri naro ni makak kali jam use nana ni. Hello microphone check. Hello video check si. Hello video check. Hello video sound check. Ke norok wan chak tong khana chung pora thangai tong ang sawano chung thangai tong tui do am sayo tamni bagai hingke kisa sal sakang chin tipra hasteo markhan wati wama bai chini kabang ma lukurok nukhung kama jakha khoi khoti ongkha ke borong no nugoi chung botok malia borong ni choba choni bagai chini artist ni phajingtei tai yamrok trust ni ojama sir subir sir ni chaitok mongbai aro tuido amchai ni sporting club ni adong song haike chungjo to mili lai tuido amchayo kaisa donation campaign khaina hanei nai phailaika tamni ke chini lukurong no chobana bagai chungma bachakha manokhorka Bono ko may masaya. Oro phai si may susui may masaw. May baca boleh ada baik. Cerai kus kuliah kau harap ya. Ai. Senang ya kak. Oh, basta ganang. Nako. Bono serang ni bumara. Bahay ke may sana ni bahay ke maintain kai. Kamu suruh kayaknya. Aw. Ayang kamera rom nang enggak kong dak. Already abang tag experience pura level par kai jak sana parang dito. Mui lek keri jas do ko. Tamoy. Sobai buti se. Kan toro jo. Muy barak. Isa protein nang ka ba? Ang tok di pa da. Kokre. Nokongka chung chini artist nengai tai chini yamar class nengai chung video tini puila chini flood affected bororok je bororok ni nok baijak je bororok tam sanai belakan tong ko songo belakan tong ni kha khaman jarawa bai chung jot to pal ni lai je mamani chung khoksa khunai chubalai ne tang malaya kokon tongo pal ni sal nai pal je jo mane aw belakan hambai sini jot to media rakno sen tamni bagi tini khajas siu naidi sini bukhawo hamjak mani tongkai sen barokno chubai mano abon bagai hamjak mano joton slai kotor o hamjak ma nini bukhawo tongkai nini ani bukhawo tongkai tini ni ojaro sen nok to khongkrai tini borok ni nok tongkhana borok tini nobot ma tongya haino bukhang talaro o haike jaga borok ma tongo aboni bagai borok no khairogai sen yamrok trastai all Tripura artist they already club by kesen khansa klai or tuidu amchayo sen borok ni bagai sen tini phailaija sini je singer phaine rok borok o program ni bagai o chini borok ni bagai borok ni khoksa ragnaya subana ni bakha tongmani bagai abone bagai chini jotto lukorok bo tini o jarao sengbai baksa sengno pal de weri kha baksa bai sengbai baksa tongkhang kai kha kwar bai sini bakha belake tongthoknai sini dialog lai tunai lukorok bo belake borok khaksanga manai borok subajak nai seng jottono seng Baik deh. Kaitan mantap kan. Coba angkat tapi bisa anggur.
함바이 벨라케 함바이 아니 증노 벨라이 bức tòng thọc ra gơi chú bác chụp lại chú bác mong yak baro kha sini tuju hati am sai ni no sanai tham rơi sini maya ganang yong rơi thế mà có lắm không này 제랑 하이는 갖고 뽑아야 저던 저번 어떤거 봐 다나 우리 로게 컴포 캐로 폰 사포서로 보러 바이트 박사 보러 완초게 동하나 땅의 부인이 타네 저바주 산나니 탕하네 송 시미 리메야다 송 니지 리메야다 네 완초게 동나이 보동나이 아번 중 니지 보르이 동고 tay chung simi ruma mai bor asuk kabangma borokno chubai maya abong bagai chung pal jotono kisa je chukmani kabang ya phano kisa je chukmani chung chuba laima khangkai tebu kabang chubai mana no hini khakaoi no chung chini samung humung khibeoi o samunggo ma nokholai kha o borong nakai all tripura artist do pok borok ni okay nok huk kamaja rongno chubana ni bagai borok donation campaign khai Orang ni borong ko emili wei sen je mansak tum sudu dukanu sini ya public ro buri mano ramkrisna sorona kari mano je suksak je hamjang mani ya baita tabu phano nok huk kamai tongja ro ni bagaita tai tuidam saini lokroko belai khaka hambai khakwar bai chobana bagai agogoi phaiga tamom bukung bara tam bukung kolok jotono khabak sake phai chobana bagai borok choba choru phaiga ke obonogoi belai khakchang kha tabu gojini hasaka borok om haitongo je khorokate khoroksa no chobana bagai gana basanai choba choronai am haitongo obonogoi belai khakchang kha chung omo chini lukurokno je mansak गोबां सुबाय माया फानो जे चुकमानि जरा तै जुबाना बागै जों जायतंगि तंमानि तिने फर्स्ट टाइम तुइ दो हाथि बेरायो एमनेखे आगे रगो यां लामा किनारते सिमिन लाइजागो हाथि बिसिंगो बेरायनाय जायगा दा कबा दजनावो 1 টাকা খাবার খাইকে 10 টাকা পাইयो 10 টাকা পাইতে দিবা kening tini ni jora khiwoi ni besaki phemeni bahai to tongthogoro sagari 사문 가함니 바기 바 obviously 벨레 카사랑고다 이거 아니 사문 통하시 안게 아무 사문나 안 베라고이 이거 어로 타임으로 갔다 어로니 바기 바 암스도 타이마노 아본다 personally 컨사게를 나타난 게 뜨도록 나이노 중도로 나이노 이제 한리랑 이제 발만이 아무 거야 프로기야 그래서 그만 발만을 해야 돼 한 바게 근데 만사 발레 또 뒤는 뿌이라 그렇죠 때버 구분 자가 때바 거기가 자가 탕나이 और टैक्सी दुकान जो काले खाई को दुकान डोनेशन काले खाई को ते वो और डेक बाजार तो को chini o samungo sejawi kok sanai bukbang mano tongnai haipano chung abono care khaya tamni ingkhe samung kaham khaitene kwbangma kebeng mung tai kwbangma busurok phainai no haipano chini main target khe chung borokno chubanani si ke chung abono chini samung abono chini priority hini chung wanchogo hello satung bo asongke tungkha asuke tungflaga kono saimalia nokbar bo kisapano sebia haino sakro yok sabai suka hatio muiko thung kahama nogoi fresh nogoi tongmalia parobai konai paisinai hini nei song thanglai kha chini palo khete bo bazar bisinga hap thangka boro collection khaina bagai paisa rusiriano an botra so khamsako angka saya besang motor jago Omong tam kena ngosong sai nai jiga. Omong da? Kota eggplant ni ko. Omong tam o ko kham kotor da. Kham kotor. Buti test han tok khai de o na kham kan tok khai. Rogai pancamano rogai pancamano fry pancamano 바자 스토 바자 baja pan toko Ngosong sai nai jiga na.
Tam bumang? Formula. Ban bang tin si formula. Tinin si me formula ni reng sinai. Sini bodyguard. Bo banana na dinu. Ayo. Pak. Ô cái tắm sao bố? Ô mà tắm bố không có sao bằng này hành thùng. Kể là bài hành thùng thùng ha. Sao? 이거 해 약간 해. 땀 비가 빌려 힘라 해. 에 bố ha. Bin assistant na hari. Professor kotor sih bo, ma. Cameraman waktu saksun ke sini cameraman. Orang kah tak kena. Khai bay aku khai tongko. Orang lain kasung. Ini thang te pointer jan tam lain do. Tei rasa mungni panda bo kisah tongko sini. Kisah tu rusam lain ni. Enggak. Nah, lepas ini namun yang enggak lepas ketemu. Pisai bay kah kena. next year Ako. Oh pura naga sogi sini. Enggak usah sih nang. Tip. Kaburi kada hida. Ta mane leng kha. Ha? Kamu kata saya hilika phone. Ta kita se hileka. Lengnya. Lengya. Kata tong tong. Oh, very good. Ha? Belai leng kha ta sa. Tung ma mo man tini. Belai. Dao nil kele leng kha. 내가 설거 실은 놈이 한타가 Nara. Kena viral enggak aja. Leng kha no bai. Belai keleng kan kompan. Langsung ka. Sali sime jong abo khaile me horong kha. Musa samagri phono. Him mani bai leng go tini. Nokbar bo sibya bla. Tung mani mar. Ta ka dak sakang ni. Pala phai kya? Bin bari phai kya? Bhai ma tong kha. 헬랭장 씹어볼라 Heleng Kau dekho. hilika onek. Onek hilika sih. Nai na. Finally jong last dukano sokpai kya bazar ni. Donation thumani ya gulo. Oro chikoncha jong rasam nai rok ba. Chikoncha jono tangsa ro supply no hane nai. Jong oro phailai kha kothum lai kha. Oro kabang ma amchai ni lokorok phai kya. Kono announce khaise kya je bandang nai rok ni hepano jong chini donation collect khamani ya gulo borong no amchai ni lokorong no kisa kha tong thore klang na hine jono tangsa ro jamna hane nei jong oro panda arrange khai kata panda nainan phainai amchai ni lokorong bo haino hai borong ni muchung tei je chukmani borong ni kha kwar bai borong ni choba cho ya pharka obono gai tebu kha srangai phaika chini khao kisa kirima tongmani chungje o samung ni bagai na kholai kha omo busuk jara tei samung chukno busuk jara tei samung chawi manno ni che kirima tongmani o kirima kamai thangka borong ni hamjak mung no goi borong ni choba cho no goi borong ni kha kwar no goi ke ang wan sugo chini hao tabu khoroksa tai khoroksan bagai kha kwar ke chubana muchukma tongo omo haiken tong bai thon bobo sinai tabo very good tai o chrai rokro nugoi ang belai kha tong thoka borong ni parents rong ang belai ke hambaya fana muchungo omo hai ka ham surung mong borong no roma bagai chrai ni simino khoroksa no chobana bagai phurungma bagai belai kha srangka chungbo buskang ni salo omo hai ke kabangma amchaya thangai choba choni campaign chramna bagai wanchugoi tongo ke next vlog on robai malai finai jotano kaham tong de hambai bye bye tata